Blessed morning, kakapsat. Dati nga agsapa, iti Wednesday, apantay diti may kadua nga libro, nga kahit tayo nga talantanan, kahit nga dalan. May isa nga bendisyon kanyak kat dati panagadal tayo, kan panagadal ko, iti verse by verse nga preaching, iti sa ti Diyos. There was a time nga hangkong amuno, anya da ito eh. Nga nadidimtang di chimpo, di pinasturak nga churches. Pinaras ko kan nagpayturayak nga sige man i-take ko dito challenge nga istoryan kani kasabada iti libro iti Bible nga na nakiptutak lang nan habang dumdumtong dagi verses nga nagyay adadalan mi dagiti bersikulo umunod ti panakawat ko iti sao ti Apo. There's nothing that will ever compare iti verse by verse nga preaching iti sao ti Dios. Iso nga idinalpas the Jude nga nalpas tayo iti after 5 months napanipanunod ko niya ti sumarunong at Apo nga iturong mo nga adalan mi. Nagitanak mo nga everyday nga dungdungag. Na iturong iti riknak iti panunod ko nga may isang fitting nga book nga adalan tayo kat iso da ito'y libro iti James. The book iti Jude kani James kat deta kat agkapsat. Andamat nga apostol nga misuda kat isuda dagiti half nga brother ni Jesu Kristo iti lasag kini Maria. So kahit nga sawan kalpasan nga nayanak ni Jesu Kristo, ada dagiti ading ken kakapsat na. Ti maysa nga kapsat na ket ni Jude so inadal tayo nga libro iti napalabas. Ket maysa nga kapsat na nga nagbaling nga prominente iti church matlaang malaksid kini Jude ket ni James. Ure kanyak malagip ko iti panagbaling ko nga Kristiyano. One of the best nga book nga nang isuro kanyak ti panagbiag iti putpulo nga Kristiyano kat diti libro iti James. No iti Bible iti Old Testament kat iti book iti Sirib kat isu iti Proverbs practical things nga panagbiag no nya ti kasta nga agbiag iti daga iti nakatkatukan nga lubong isuro da tayo no kasat na magbaling na nasirib iti libro iti Proverbs. No mapangga iti New Testament, iturong da tayo matiti practical nga panagbiag iti libro iti James. Ada dagiti controversial nga issues nga rimwar iti history iti napalpalabas iti libro iti James. Kinagpaiso na iti maysa nga preacher nga admire ko na iturod na nga intakder na ti pamati na iti napalabas. I'm referring kini Martin Luther ket questionaran na iti Jude. Ada pa iti time ako na katanyo da iti Bible. Gapus di verse nga controversial, I think, di chapter 3 nga diay. Di ko na nga faith without work is dead. Nga kasla kong kontra na mo ti suran ni surut di na isurat kan insursuro na Apostol Pablo nga iti tao ket ma-justify babanti pamati. Pagdanaw ni James, pas na presentar na nga kasapulan iti trabaho. Engana later on na figure out dagiti scholars iti Bible nga hanggam nga hana nga kontraan dagiti writings ni Apostol Pablo. No ni Pablo iti nekas kasaba kanya na kat babanti pamati mapalinteg ma-justify madeklara nga not guilty iti akusado nga ti tao baban iti pamati na kani Kristo laeng iti James iti isuro na kundi purpose na dati tao nga na-justify dati tao nga kunapay nga na pardon dati tao nga nadeklara nga not guilty gapus kini Kristo dapat nga ada iti pangkitaan nga isuna ket pudpudno nga ada kini Kristo. So iti book iti James ket ipresentar na iti pudpudno nga na-justify pudpudno nga napakawan, pudpudno nga Kristiyano, nga iti pudpudno nga Kristiyano kat ada iti pangkitaan, ada iti pangilasinan iti biyag na, nga isuna kat pudpudno nga ada kini Kristo. Haan nga mabalin nga kunana nga naisalakan isuna, ngem haan mo makita iti biyag. So that was the emphasis. The works nga di ay kat panek na kana. Haan nga isu ti mang pabalin kanya na, nga isuna kat naisalakan, nga misuti mang panaknek, iti tatao, kan mang panaknek iti bukod na nga bagi nga makita na nga pudpudno ti pamati na nga ada isuna kani Kristo Jesus. So gayam nga naisurat di. So that was the controversy iti book iti Jude.
dagiti terms simplified and diniscuss na iti topics kan issues nga halos makikita tayo iti biag dagiti Kristiyano tata. Dagiti issues iti niwat, iti dila, panag-ut-utak, panagbasbasol, panakaadik iti basol, di panangdadadaal iti kakabsat, di issue iti discrimination nga uray iti unag ti church kat han nga hangan exempt di issue nga di nga ada iti papabor ti daduma nga kay lang tinababak nang dagi sikat dagi napupubri kan simple nga Kristiyano kat handa nga kayat handa panpansinan iti church di pan managukum nga panunot nga awala ti amunan no hala nga criticize. So dagi iti issues iti libro iti Jude nga natalantan nga which is direct to the point iti need dagi tattao di. So that was the book iti Jude. And it is a timely kasapulan tayo nga maadal dagito kaya makuriktar tayo tapno may simpati pa nagbiag tayo tapno nagbalin tayo nga napintas na testimonya ni Apo Isus iti luglugar iti tunggal may sakada kayo. Apan tayo iti verse 1 iti exposition tayo iti James and dive tayo nga dago si Jay talantanon tayo dito kaya kitaan tayo dagiti minsay iti libro iti James kada tayo iti dito nga agsapan. James chapter 1 verse 1. Ako mo no may sa tawon na iti nga dalan tayo. But fasten it seatbelt to you. Get ready and every time. Adalan nyo dito dagiti preachings tayo. I will transfer dito yung file page tayo nga The Wounded Preacher. And praying makapabindisyon dito kanyang mga kaarit ti kararuam. Dito kadwa. The verse 1 kuna na dito James. A servant of God and of the Lord Jesus Christ. To the 12 tribes who are dispersed abroad, greetings. James. Usually, dahil iti diferensya iti panagsurat iti letter iti. No itata, agsurat tayo, sincerely yours, iti last nga area ti pangikargaan tayo diay. Lovingly yours, iti last nga diay. Iti chimpo dagiti adipan iti Apo di chimpo ni James iti estilo ti panangarami iti surat ket J nagsurat maun una iti first kadatay tata dear mother, dear father, dear sister, dear brother di first di ay di last sincerely yours baliktad idi ti maun una di nagsurat James kunana jay sino dati nga James. Scholars would tell us nga dito James nga nagapuan na dito nga libro. Tinusar niya po nga nang isurat dito nga libro, dito nga letter is the half-brother ni Jesus Christ. Iti Matthew chapter 13 verse 54, 55, 56 kuna na jay. Ngayon tayo 53. And it came to pass that when Jesus had finished these parables, he departed from there. And when he was come into his own country, napanisunay in Nazareth, he taught them in their synagogue, in so much that they were astonished, and said, From where hath this man this wisdom and these mighty works? Is not this the carpenter's son? Is not his mother called Mary? Dengan niya ito and his brethren James, Joseph, Simon, and Judas, and his sisters, are they not all with us? From where then hath this man all this? And they were offended in him. But Jesus said unto them, A prophet is not without honor, except in his own country and in his own house. There, makita tayo na haan lang may maysa nga anak ni Maria ni Jesus idinenak. Kalpasan nga na anak ni Yesu Kristo, adati si Marsaluno nga kakabsat na. Ni James, ni Joseph, ni Simon, ni Jude, and his sisters. Dagiti kakabsat na nga babalasa. Implying nga it is wrong to call Mary nga Virgin Mary because adati anak na nga si Maruno kini Apo Isus. Makapainsulto di iti bakat nga term nga ibaga tayo kini Maria. Na mapantay di text 2 tayo iti James. Sino na iti nga James? Ni James nga na ito kat isu
jay half-brother na iti lasag kini Maria. And there was a time, iti panagbiag ni Jesu Kristo, nga ada iti argument kini James, kung dagiti kakabsat na. It was an argument idinagawid ni Jesu Kristo nga panabinisita dagiti pamilyana. And kuna dagiti kakabsat na, inmay ka, dagita tinisilip, ingkay jay kay agpasikat ijay. Could you see the resistance nga rig na dagiti kakabsat na handa nga maksiptar nga dito nga Jesus. Nasimpot dito nga kakabsat. Namdi claim na nga kaslay suna iti Misaya, suna ti Diyos. Katok data. It was recorded in 1 Corinthians chapter 15, iti conversion dito James. Nga the time nga na-convert, nagbaling nga Kristiyano, nga nagbabawi kan inaksiptan na ni Kristo nga isugayam dito iti maunuri nga mangisalakan, isu di na inayon di pamilya, uyawak, katawa nga ako nakakatok, isugayam ti mangisalakan. It was ijay chimpo nga nag-ungar ni Kristo ket nagparang kanya na. Ijay lang ti chimpo nga nagbalin nga mamati ni Apo Isus. Nagrigat nga danunan ti pamilya. Uri dagiti half-brother ni Kristo Jesus. Katnula nga namati da, idi chimpo nga natay ka nagungar ni Kristo. Kararagan tayo dagiti anak tayo. Doon na dumante nga makita ti sumbat iti kararag tayo. Agpiag tayo lang. Hangad na tayo iti magtatanggal iti panakaisalakan ti tao. Tidaduma dagiti nga tattao ket insagana ni Apo Dios kalpasan iti biag tayo. Kalpasan nga no matay tayo, ijay nga makita da no kasatno ka importansya ken nagmayat iti testimonyam kanya isu ti pangdanunan ni Apo Dios kanya ti ebanghelyo na. Duma dagi anak dagiti amma ken inna ket frustrated dati anak da. Hangkay madisdismaya. Gapos ta uray panudum ti chimpo nga matay tayo. Nohan nga tatati chimpo nga mangkitaan tayo nga umawat dagiti anak tayo. Bawan ti testimonya nga ibati tayo kan iti sursuro kon pamagbaga nga inibatan tayo kan ti ebanghelyo nga indandanon tayo kanyada. Isutno ti agbati kanyada, uray no ada tayo to, di chimpo nga laan ni Apo iti biag tayo. Ni James ket kasto iti napasama. James, he was a mocker. Mangin insulto, manguyaw kini Jesus. But here, kita nyo ni James, dakkel tinagbaliwan. Kunana jay, is servant. Dahil iti may nga mistranslation iti King James. The proper nga word ito ikat, a bond slave. Iti servant, ket ada ti right na, nga swilduam. Agyab ka iti servant, tapno ada ti swilduam. Iti servant, noan mo nga sinilduan, ada iti kalintagan na nga ikasuda ka. Iti bond slave, kat uray no anya ti kaskastam kanya na, han mo man nga silsilduan isuna, ngam awan iti right na. Dagiti nga bond slave, kat usually makita yen iti unag ti barko idi awan ti makin na ti barko ada dagi ko nating underrower iti siro nga isuda ti mangpadpadol dagi di barko tapno agtaray di barko ti adayo isuda ti para padpadol di underrower ada jay da baba nagmaya ti view di nga to but the reason aping maya ti view kon maya ti panagbiyahe ti barko ini chimpo dagiti apostol iti chimpo da James ket ada dagiti tattao nga agpidpidal nga isu ti kasla pinakamakina na di barko. And we call dagiti bond slave. A bond slave din no daduma ket dagiti ti tattao nga na-conquer iti maysa nga syudad nga inabak da sinakop da iti maysa nga lugar. Ket dagiti nga tattao ket handa nga sisilduan forever nga agbaling nga tagabu da yu ti balay da nga no patayon da nyaman ti kastada awan ti right nga agpulong dijay kapusta jay biag na ket tengel di master na. The proper nga term dito kat it is a bond slave of God. Mystic, dijay nga mayaw-awag kada tayo, no daduma nga term. Ni kastoy nga adipon, servant of God. The word dito kat bond slave. Tagabu nga hanga maswelduan. Maysa nga tao nga naibalod iti biag na iti maysa nga master.
nga iti biyag na nakadipindar iti instruction ken linteg iti sursurutan nga master. Dijay iti bond slave. A bond slave. A bond slave ket awan iti rights na. Iti rights iti bond slave nga agbiag ket jay will jay master na. No mga no kahit ti master na nga patayon dijay bond slave na, no nadakas di master nga di, he could just do it right now and then. And han nga makaso, DJ master nga di. Tenggal na ti biyag, di tagapo na. Di slave han nga makareklamo, nga makapulong iti authorities because he is not a servant nga nabangan tapno agtrabaho di balay. Isuna kat bond slave nga ti life na kat nakadipindar ijay master na. Kita nyo dito. It is a word of submission. Ijay persona ni Kristo. It is a word. It is an office. It is a privilege. It is a word nga mangiladawan iti complete surrender na iti sursurunan ni Kristo. Kita nyo. Dayti mocker, dayti mangin insulto kini Jesu Kristo nga ni James. Nagbalin nga bond slave. Nga ibagbaga na nagpasakop isuna kini Jesus nga kinatkatawa na. No idi katkatawak dayta tatahanan patiyak nga isu nati mangisalakan. No idi kunak katok dayta haan gayam. No idi kathangko patpatyon ti susurun tata patiyak mamatiak nga mensahe na nga isu nati mangisalakan. Awanon da duma ketibiyag ko ket agpaiturayak dayta nga ni Kristo Jesus nga kinatkatawak. That is a bond slave. Nga nagpasakop ti ebanghelyo kani Kristo Jesus. Nga tibiyag na kanin karina tibiyag na nga agbiag isuna para lang kini Kristo. A bond slave. A bond slave sino? Iti Dios. Ken ni Apo. Sino dijay? He is referring sino ti bagbaga nga Dios daytoy. Sino ti bagbaga nga Lord? Ti sarsaritaan na dijay. Katawan sa bali nga ni Jesu Kristo matlang. The word nga God and the word nga Lord. Kat may sa dijay nga tuktukuyin na nga sarsarita na sino ni Jesus? Isu na kat Dios kan Apo. Sino dijay kan Kristo? Sino dijay ni Jesus nga kapsat na. Kapsat na iti lasag. Kapsat. Nagpasakop pa kadi kini Kristo Jesus. Nagpasakop pa kadi iti kina Dios kan Apo, kina Apo ni Kristo Jesus. Iti maysa nga slave ni Kristo ket nagpasakop ti kina Dios nga patin nga ni Jesus ket Dios ken Jesus ket Apo ken Jesus ket Kristo isuda iti bond slave ni Kristo. No ahamoy naramid dijay adda ka payla nga tagabu ti diablo. Agpakpakasya ko ma ipudnom tingiwat mo admitaram nga ni Kristo ti mangisalakan awanen dadto. Kita nituloy ni the phrase to the 12 tribes who are dispersed abroad. Greetings. Kadagiti 12 nga tribo. Nga nawara, kaslangan nga ngalaka ti bukol. Kat inbarsak mo dya kat kinan nagiti manok or nagmula ka inbarsak mo kat nagtutubo da ita. Dagiti 12 tribes nga nawara ti persecution. Idi nakita da nga pinatay da ni Stephen. The first martyr ti church. Nagtataray ti Kristiyano ti butbutong da. And nawara da. Nagbalinda nga misyonaryo ti dumang lugar kat grabe ti padpadas da. Tiarig da dagitoy da kayo nga da iti OFW ti ruar. Nga data kayo ngagtatrabaho nga ada kayo dita nga magtaktakder ti pamilya kan pamatiyo. Kuna ni Apostol, kuna ni James. Dayto nga surat ket kada kayo nga nawara. Na testimonya iti nakarkarga kada kayo. Nga testimonya iti luglugar ngayon yo. Da kayo iti testimonya insad kuda kayo dita luglugar yo tapno makarit kayo. Itayo nagtibalay yo, itayo eskwelahan yo, itapagtrabawan yo. Dayta ti insaganan ni Apo Dios. Apay nga nawarada. Gapusta kayat ni Apo Dios. Nga usarende kapadasan nga diyay. Di pa nakawarada nga diyay. Tapno ag-expand iti mission. Iti anak. Kuna iti diablo, butangan na isuda. Nga agsardang da. Baliktad iti napasamak. Tinmaray na ito nga Kristiyano. Napanda ti sabasaba ni nga lugar. Ketiyan da nagbalinda nga misyonaryo. Kumangitaktak da tinagan ti Apo. Nagadu ti kapadasan da, yay. So nga sagsagay santo na gi-issue, idi nangag ni James iti sitwasyon na gitoy, indanon na da ito nga surat para kada gitoy
nga Kristiyano nga nawara-wara iti kinkinupon nga lugar. Nawara ka diti panagbiag mo, winara iti basol. Dagito nga winara iti Dios. Pinanggap man siguro iti diablo nga wara ni suda. Ngam iti Dios. Ganang ipalubos ti panakawarada, adagam tinapintas nga panggap na. Tapno may kasabapay, iti sao iti Apo, iti anda. Ada kayo dito abroad, sapay kuma, tagbaling ka nga testimonya ti amaamo yo, nga matalok tayo iti nga Kristiyano. Ada kayo dito pagtrabawan nyo, dahil tatinang ikabarsakan ni Apo Diyos kada kayo, nagbalin kayo, nga testimonya ti anyo. Ada kayo itang lugar, tagbaling ka nga testimonya. Kapsat. James, ay bondservant ni Apo Diyos kana, ni Apo Jesus, na isuti Misaya. Sapay kuma, takas jay ka mati sangwanan iti Apo. Nagpasakop ka kini Hesus Kristo ti kina Diyos na. Agpasakop ka kini Hesus Kristo ti kina Apo na. Agpasakop ka kini Jesus iti kina manangisala ka na. Tadi jay ti mangitad ti kapapanan ti biyag. Dijay ti kapapanan iti biyag. Di biyag nga nagpasakop kini Jesus. Ako malipatan. Iji last nga death. Di panakatay ni James. Karagiti nang kita kanya na kan makinamamo kanya na. Kitaan da titumang na kat nagkalkalyo titumang na. Nagpuskol ti kalyo titumang na. Kapusta nabarka ni suna. May isa nga leader nga titumang na kat kanayon nga nakapalintumang. Nga day tati may isa nga ministry na di si bibiyag isuna. Nga kanayon na nga ikarkararag dagiti anak ti Diyos. Nagpaisakop isuna kini Jesus. Nagpaituray ti biyag na ti Ebanghelyo ni Jesus. Kat nagbiyag isuna yung gana ti mauri ti biyag na. Napara kini Jesus. Na to the point nga titumang na. Nagbaling na kunada na kalyuan kasla iti kalyo iti tumang ti kamilyo nga pagsaksakayan na ini. A slave of God and of our Lord Jesus Christ.